handang magturo, mga batang puno ng pangarap, ngunit kulang sa internet connection. Kaya sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kumilos ang Department of Information and Communications Technology at ang Department of Education para magkaroon ng internet ang mga paaralan sa mga liblib na lugar. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang Island School sa Binuangan Elementary School sa Obando, Bulacan, para tingnan ang estado ng koneksyon. Nakita ng Pangulo, maayos na ang internet. May laptop at tablets na ngayon na dati mahirap makarating sa mga isla at liblib na komunidad. Ang buong budget ng DepEd na napapakinabangan ho ng lahat ng stakeholders mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Maging mga paaralan sa Basilan, dinayo ng DICT at unti-unting nagka-internet ngayon. Kasama po namin si Secretary Henry po. Si Sec. Asan na si, siya mismo yata ang nagkakabit eh. Hi, Mr. President, Secretary. In Basilan, 189 schools na binigay sa aming assignment ni Sec Sonny, 172 na yung nakakabit. Dahil ang internet sa mga paaralan ay hindi lang basta signal, isa itong tulay para mas mapalapit ang kaalaman sa bawat silid-aralan. At sa bawat paaralang nakokonekta, may mga batang mas nabibigyan ng pag-asa. Magkaroon lahat ng estudyante, magkaroon lahat ng guro ng kanilang kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Break time! Hi, hello, kabarangay. Welcome aton break time. Yana nga Miyerkules, Hulyo 29. Uy, katapusan na man ini nga semana han July. July 29. Adi kami ngan hi Engineer RV, Chief Tech Joey, Ate Ruth, an iyo ka-break time. Naghuhuma ngada hit ka-alas 4 aton liaw-libang. Himalung-aw ha barangay an aton break time. Kumusta? Temprano ngay-an nga nahuman, ano, an impeachment trial para yana nga adlaw. Kasiring ko eksakto alas 3. So, hala, adi kita han aton pagdiskanso anay, ha, tikang han parubo-dubo han mga trabahoon. Kumusta, kumusta? Uy, labi na dida ha Canteros, an aton mga suki nga mga magduruto nga mga nanay, pananom han hikakaon. Oo, an mga utanon, mga duma dida, ngan ha iba pa nga mga barangay. Sugad ha Hinulaso, may-ada kita hiton didto mga, o, nangunguna dida hi Christina. Sela, ayan. Magduruto nga mga nanay pananom. Angay la, ano, kay aadi it kaamihan na. Kinahanglan mananom para may-ada saliwan, substitute hit bugas, ano, may-ada duma. An mga naglulukad, hello, diskanso anay. Adi anay kita ha break time. Tsikahi kami niyo kun ano it iyo dida merienda. Kay kami didi tubig la anay. Engineer RV, nagpapabati ka na han aton mga greetings? Oo, salamat ha, han aton mga supporters. Damo gad kamo siyempre, pero diri man kami makakakadto nga tanan ha iyo para mahi-record it iyo greetings. It iyo mga haglipot nga nakakadasig nga mga mensahe, ha? Para hit ano, ate? Kay mag-37 na. Oo, lagas-lagas na gad ama. Mag-37 na kita ka tuig an DYES Radyo Pilipinas. Radyo ng Bayan han una. Yana, Radyo Pilipinas. Pero asya la gihap pagserbisyo ha iyo publiko, an publiko, an aton ginseserbihan. Salamat nga ha sakob hin 37 anyos na nagkakasurugbong kita. Oo, partners kita. Grasya sa Diyos iton, ano. San-o man, para han di nahinunumdom. Agosto 2. Dungan pa daw mahit kaguriba didto ha Can-avid. Fiesta, no? So, may-ada na kita mga natirok didi nga mga greetings, video messages and greetings. An aton mga partners. Ay la kamo hipapausa nga iyo babation. Didto Canteros, largo hira nagpadara an aton mga suki. Siyempre, an asosasyon han mga nanay nga magduruto didto ha Canteros, Can-avid. Di kami naman, daman, maghuhulat kita ha, dida ha Hong Kong. An aton daman gigdudurutohi nga mga supporters dida ha Hong Kong. Hi! May-ada dida nag-uusaan. Ako naman at pinahalidayan hira didto nga magpadara hin greetings. Diri, diri para ha GCash. Uy, 17 minutos na, kabarangay, ka-break time, an nakalabay han alas 3. Okay, unahon ta an aton ginmamayuyo nga segment, ha? An aton short prayer. Oo, pasalamat kita han grasya sa Dios nga aton hin aguman, ngan padayon nga natatagamtaman. So, tikang han naglabay nga semana, ngada yana, pagkakaharampang ta pa la nadaman, sanglit aton unahon an aton short prayer. Amay nga Dios, nagpapasalamat kami hini nga takna nga tinatagan mo kami hin pribilehiyo nga makatawag ha imo, makayukbo ha imo baraan nga ngaran, baraan nga presensya, pinaagi han Ginoo Hesukristo. Salamat han matinumanon mo nga pagtimangno ha amon, pagpanalipod ha amon tikang han mga kataragman, mga kalamidad. Padayon kami nga nag-aampo, Ginoo, nga buligan mo ngan panalipdan mo ha dugang nga kakurian an amon mga igkasitawo, labi na an amon mga kababayan nga naalakbatan hin mga iba-iba nga klase hin kalamidad o kakurian. An mga wildfires didto ha Europa, an mga pagbabaha diin pa man nga dapit ha China, an nahinabo nga paglinog didto ha mainland ha Japan. Ginoo, nangangaro kami han imo kaluoy nga mabuligan an mga tawo nga naapektaran hini nga mga dagko nga kalamidad. Ha amon naman nga bahin, Ginoo, padayon kami nga nasarig han imo pagpanalipod. It amon mga hinigugma, it amon mga pamilya, komunidad. Padayon kami nga nangangaro hit imo pagbantay, pagpanalipod. Samtang, Ginoo, ha amon mga personal nga mga pangaraba, usahay, o diri la, agsub kami, diri la usahay, nga naglalaom hin imo kadagmitan nga baton, ngan may-ada kami mga espesipiko nga mga pamaagi nga amon ginlalaoman nga imo baton para hit amon mga panginginahanglan. Kundi salamat nga imo kami gintututdoan nga an imo mga milagro in diri pirmi nga naabot sumala han amon mga nahuhunahuna nga paagi. Sanglit, salamat han imo paghatag hin wisdom nga makita ngan makarawat namon an imo mga pamaagi hin pagbaton han amon mga pangaraba. Kun ano an imo iginhahatag, posible, pwede nga diri sugad han amon ginlalaoman, pero asya ngay-an an amon kinahanglan. Sanglit, pasayloa kami kon usahay nadi-discourage kami o nanluluya. Padayon mo la nga parig-unon an amon pagsarig ha imo, Ginoo. Sugad man, Ginoo, buligi kami nga diri namon igkinumparar it amon kalugaringon ha iba. It amon journey hini nga kinabuhi naiiba. Sanglit, tagsa-tagsa, may-ada kami kalugaringon nga disenyo mo ha amon kinabuhi. Pasayloa kami kon usahay nanluluya kami tungod han pagkinumparar han amon kalugaringon ngadto ha iba. Maaram ka, Ginoo, kon hahain kami angay, ngan padayon mo kami nga gingigiyahan ngada han tama nga lugar, tama nga panahon, dida ha imo pagburut-an. Sanglit, pun-i la hin grasya han pagpapasalamat an amon tagsa hunahuna ngan kasingkasing, para makaagi kami hin kakontentuhan hini nga kinabuhi. And so today, O God, we declare that we keep on believing Ha imo grasya gihap, Ginoo. Mahihimo kami nga magpadayon hin pagsarig ngan pagtuo ha imo. Mahihimo kami nga magpadayon hin pag-inampo, pagpakikayakan, pagtawag ha imo. Ngan we keep on trusting, pagsarig, padayon kami nga masarig ha imo. Salamat nga padayon ka la gihap nga naghihimo, nagbubuhat hin mga miracles, milagro, hasta ngada yana nga panahon. Ngan pinipili namon nga magkinabuhi, mag-ukoy nga may-ada pagtuo, may-ada paglaom, ngan maupay nga expectation tikang ha imo. Salamat, Ginoo. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Lord. Aton pamatian an music courtesy of Sir Doji Pumasin. An aton oras, 23 minutos an nakalabay han alas 3 ha break time. Damo nga salamat, Kuya Doji Pumasin, han imo guitar version han Waray Makakapabulag. Nagdara ha aton ha oras nga 28 minutos na an nakalabay han alas 3. Wow, aada na hira. Adi hi Baying Jennifer Gulmatico han Can-abong. Kumusta dida ha Can-abong River? Can-abong River pa gud, ano, an pinangumusta. Balita mo, happy break time ha iyo dida. Oria Aboy, good afternoon man gihap. Happy break time dida ha, diin at? Nangangalimot ak, Oria, hain ka hat. Ngan Idam Arlene, didto ha Canteros, siyempre, presente. Kadamo hin puso, ha? Kanan han asosasyon ini. Hala, one, two, three, four, five, six, saka tunga hin dosena nga red hearts. Thank you, thank you. Happy break time. Ngan iba pa dida nga aton kahampang ha live streaming, pero diri nagpapakilala. O, didi ha Messenger naman. Aw, didi anay ha inbox. Ngadto kita ha Dolores, kumusta ta didto? Wow, time to relax. Tamang panahon la didi ha North, labi na ha Dolores, nasiring hi Paul. Happy snack time to all, ngan it amon didi yana ha opisina, pansit, empanada with drinks nga matarutaghom. Ay. Ngan luto ini ni Nanay nga Jonalyn, ini nga pansit. Aw, ada na daman hi Ma'am Jonalyn. Nagbakasyon, nagbalikbayan, nagpansit pa gud yana. Kay aadi hiya ha amon balay, ate. Greetings from Guapo 2001 and family. Happy break time ha Hornada Barion family. Ngan, siyempre, para han aton balikbayan, hi Ma'am Shi Jonalyn from Australia. Happy break time, ma'am. Ngadi naman kita ha Messenger, aadi hi Nay Ati. Ati! Uy, nasiring hi Ate Nay, Ate Nay Mirna han Punta Maria. Uy, aada na mga ngay-an kamo, Ate Ruth. Pinatay ko udog an ak radyo kay waray katutuhay. Nadamo it nga pagtagaradyo nga di natutuhay. Nagpira na it katuig, Ate Nay Mirna, nga im radyo. Ba, pareho kamo nga hi Idam Arlene, ano? Nagririnaga ak na usahay it iyo radyo. Kay kuno, an ak ginagamit nga radyo nahulog didi hit lamisa, kay nasabod han higot han duyan. Baa, waray na pag-agurok. Ay, aadto. Pero amen la gihap han pag-ampo. Yana pala pagtutunog it ak radyo, asya an ak hibaro nga aada na kam. Happy break time, Ate Ruth and partners. Wow, kaupay, Sir Doji. Waray talaga nakakapabulag. Waray makakapabulag hit Diyos sa aton, bisan pa it nga giyera. O, ano chika yana, Ate Ruth? Nasiring hiya. Aroy, ibus ak dihi abot kay katunga na hit im time. Baha, waray ak hini pakapaghimo hin break time chika, buwas na la. Buwas na la, Ate Mirna, kay may-ada ko gin-asikaso antes ak pumuruko yana didi. Importante nga gin-asikaso, sanglit waray ak pakahimo hin break time chika. Pabling Bagaindok, good PM Borongan, watching from QC, bisan mauran didi. Uy, Kuya Pabling Bagaindok dida ha Quezon City. Salamat han pagsil-ing, ha. Mauran ngay-an yana didto ha iyo, ha Quezon City. Didi ha aton madalumdom la, pero sugad hit tibusyag urooni na. Oo, sugad hin tiuran dama kay nag-iiritom. Pero it pag-iritom ngadi nga dapit nga side ha may kabubkiran. Sanglit posible it igpalis ngadto pa ha unhan. Tumarihti la dinhi ha aton. Tama ba, Ate Nay Mirna? Ano, ma-break kita, engineer? O sige, may dala anay kita importante nga reminder sa standby la, mabalik kita. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Hello, DYES. Happy 37th anniversary. Mga kapatid, ang hiling ko sa Panginoon, sana ay magpatuloy kayo sa magaganda ninyong mga programa sa DYES na napupulutan namin ng mga aral sa buhay at nakaka-ano kami sa mga lahat ng mga magagandang balita na iyong inahayag sa pamamagitan ng iyong mga programa. Kaya, ang hiling ko para sa anniversary ng DYES, sa 37th anniversary ay magpatuloy kayo at humaba pa sana ang programa nyo, magpatuloy kayo sa magagandang inyong mga programa na inahayag sa lahat ng dako ng mundo. Salamat. Thank you, Lord. God bless you. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Thank you, Ate Nay Mirna, han imo, diri la adto greetings, upod na an iya prayers para han DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Mag-iha pa kunta an serbisyo. Amen. Hi, Lizel Ronda, aadi aton bag-o nga ka-break time, kahampang yana. Maupay nga kulop, mga taga Taguig City, from Lizel Ronda. Kumusta ngada ha Dapdap? Uy, kumusta dida ha Dapdap, Dolores? Adi hi Lizel, nangungumusta. Siyempre, kami gihap ha break time. Bueno, may-ada kita didi mga impormasyon nga nahikay. Mahiunong hini nga naglalahinggab, ano, nga wildfires didto ha Europa. An pinakaurhi an dida ha Canada, ha Ontario, Canada. Adi, may-ada kita didi mga data nga nahikay. Nasobra na, sumala ini han CNN International, nasobra na hin 300,000, 300,000 o 300 kayukot hin mga tawo amo in igin-ayop. Igin-evacuate tikang han ira mga kabablayan didto ha France ngan ha Spain. Samtang naglalarab ini nga kalayo ha mga kagugub-an. Tungod daw ini hiton climate change nga heat waves. Nagpapadayon ini nga dako nga mga sunog ha kagugub-an nga nakakaalakbat na hit mga residensya didto ha southwest of Europe. An mga awtoridad ngani han Pransya in nagmando hin kumpleto nga evacuation ha tikang han Cap Ferret Peninsula, ngan an kanan Spain daman gobyerno amo in nagdeklarar na hin national emergency. An Europa amo in padayon nga nakikigbisog kontra hini nga wildfires ha kada summer. Pero han yana nga tuig daw, an kontinente han Europa in nakaeksperyensya, padayon nga nakakaeksperyensya hini nga pinakahaluag na nga nasunog nga katunaan, kagugub-an. kumpara han annual average ha pareho nga season, summer. Sumala ini han data tikang han European Forest Fire Information System. Ngan kasumpay hini, kabarangay, aadi naman hin naiiba nga balita, pero kasumpay la gihap hini nga kalamidad hin wildfires didto ha Europa. Adi pamati, Ate Mirna. Kay habot nga han mga abo, tungod han dagko nga mga sunog didto ha France. An pinaka-devastating wildfires na ini ha France nga nahinaboan kanan han yana nga summer. Usa nga image, amo an nakakaptura han mga kasingkasing ha bug-os nga kalibutan, ha iba-iba nga parte han kalibutan. Ano ini nga image? Usa nga crucifix nga nagpabilin nga natigdong, untouched by the flames. Basta dida han iya palibot, ubos na tubod. Ubos na tubod, nasunog. Pero an ini nga cross, wara. Wara hiya kaano. Yada man an picture, natigdong la gihap hiya. Usa nga massive wildfires amo in nagsilhig, naglalahinggab through the Gironde and Landes regions sa southwestern France. Ngan grabe an distroso nga iginbilin hini, abo, kag ihahaluagi hin mga katunaan nga naabo. Entire neighborhoods were reduced to ashes. Siring pa man ini nga inferno, nagkonsumo hin sobra 42 mil ka ektaryas hin katunaan. Imagine kahit ano, it 42,000 hectares. Bisan la ngani it usa ka ektarya, di ba? Haluag na. Asya pa in nga 42 mil ka ektaryas hin tuna an naabo, including large sections han sikat nga Landes forest. Usa han kanan Europa pinakadako ini nga woodland areas. Puros kakahuyan, kunta. Pero naabo ini. Lakip la han gihahaluagi nga, parte la hiya han gihahaluagi nga naabo nga forest land. Ngan gatos-gatos hin mga balay amo in nahibang, nadistroso, naabo ha mga komunidad ha, di man kita hini kuan, ano, familiar nga ira mga ngaran didto. Ngan pati it mga panluwas. Basta pinanhingadnan didi ini nga mga komunidad nga nagkaabo. Nga nagpuwersa hin minilmil nga mga residente nga mag-ayop. Ngani an ginamit didi, manadlagan, to flee. To flee for their lives. Napuwersa hira panadlagan para masalbar an ira kinabuhi. Kay suga-suga na man hira hin ginlalanat han impyerno. Pero, habot nga hini nga pagkasunog, nagpabilin in usa nga makabebereng ngan poderoso o iton ba nga powerful nga simbolo nga inilob hini nga pagkaabo, an crucifix na. It remained standing untouched samtang naglalahinggab an kalayo ha paligid hini. Samtang an mga balay, an mga kagugub-an, ngan kakalsadahan in nakonsumo han kalayo, an kurus amo in tinigdeng la dida nga sugad hin waray nahinabo. Nagin sinising pa man striking sign of hope para han damo nga mga magtotoo. Ano, nga habot nga han distroso, ada la gihap, may-ada la gihap pahinumdom nga diri kita mawara an paglaom. Labi na para han mga Kristiyanos. An imahe in usa nga makaaramdok, moving nga pahinumdom nga bisan ha butnga hit matatawag ta gisisiromi, gikukurii, gisisuuli nga mga pag-antos hiton katawhan, nagpapabilin hi Cristo nga aada para maghatag hin paglaom. Kay ha aton nga mga Kristiyanos, an cross, asya ini an eternal symbol of sacrifice, di ba? Pagsakripisyo han aton Ginoo, an simbolo han redemption, o pag, ini nga gintubos kita. Gintubos kita tikang han aton mga kasal-anan. Ngan simbolo han pagdarag-an over kaperdihan, over suffering, mga pag-antos. Nga nagpapadayon pagproklamar nga an paglaom in diri matutubod, diri maaabo hin anuman kadako hin kalayo. Sugad ba hit ano an mga paghulog, pagkarawat hin mga positibo nga mensahe tungod hiton nga imahe o image, iton nga kamatuoran nga tinigdong an crucifix ha butnga han wildfires. And so, as France begins the long road to recovery, ini nga surviving crucifix amoy natigdong komo silent yet powerful witness nga iton kanan Dios presensya in magpapabilin, even when everything else appears to have been lost. Bisan kon ha butnga han sugad ka makarimadima, sugad ka grabe nga kalamidad, aada la gihap iton paglaom. Uy, aadi hi Jude Rapada. Good afternoon. Happy break time. Sugad man, Jude. Salamat hit pagsisil-ing. Nakahampang gihap, ano? Thank you. Ha Dolores, salamat han pagbasa hini nga ak message, ate, han pag-birthday ni misis. Uy, nag-birthday na hi Jeneline. Kakan-o la. Pag-birthday ni misis, siring ni Paul, hi Nanay Jonalyn umuli nganhi ha Pinas. Dida ini han July 10. Ay, belated happy birthday, Jenny. Asya ngay-an pagbakasyon ni imo mamshi, ha? Happy birthday, Jenny. Okay. Ngan magpapabilin didi ha Dolores hi Mamshi Jonalyn ngada hit fiesta. Ay, asya. Duha nga rason kun kay ano, dako nga rason kun kay ano nga nagbalikbayan na dama hi Ma'am Jonalyn. Birthday han July 10 ni iya daughter, tas fiesta ha Dolores, August 15, 16. Aadto hiya, sinusundo hi JP ha ira eskwelahan. Aw, siyempre, sinisi nga Lola duties. Uy, patukar anay kita. Hala, daan break time jingle. An aton paborito, tikang kan Kuya Piping Kuliko. Sangkay pa nanginano na, it aton oras alas 3 na dama. Adi na an break time nga programa. Ha kada kulop nga hibabatian ta, dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nagaabang hini nga programa ni Ate Ruth Tabonda. Kay dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break time nga programa, amo an number one ha social media, amo la madikitan. Diri la ha Pilipinas, kundi ha bug-os nga kalibutan. Ako ang number one. Break Time. Amo an number one. Break Time. Thank you, Kuya Peping, han Break Time jingle. Hello, Mary Ann Afable. Happy break time ha iyo dida ha Kalingatngan. Uy. Salamat dida ha Barangay Kalingatngan. Naki-break time gihap. Nakalanat hi Mary Ann. Happy break time ha iyo dida, Barangay Kalingatngan. Uy, kinilala hi Ate Mirna han boses kangina nga nag-greet ha aton 37th anniversary. Pagaw kuno adto nga boses, kilala ko. Pero almost 6 years na ngay-an at nga iya radyo nga giniistorya kangina nga inaguruk na la. Wara na ngani. 6 years, iya, ano, kinabuhi han radyo nga idinul-ong ni Dayan, hatag ni iya anak Terry. Ay! Anghod Terry. Kay hana, ano, inilob 6 years adto nga radyo. Pero nga lang kakulop, ak ginbutngan hin battery, baa kadadagko han tunog. Aw, nabanhaw. Pero ano man kay nasabod man hin higot han duyan. Talaga nga diri na, no? Diri na gud. Kuan na, surrender na. Ay, baa kuno, siring ni Ate Mirna. Ak ginpakianhan anak sangkay nga aadto ha Ontario, Canada. Pero kaha city man kuno hira. Apektado na kuno it ira hangin kay itom na. Baa kay nanihingat na ngani ha may dapit hit Amerika, di ba? It nga hangin nga itom na, dara han haluag nga wildfires. Baa kuno milagro ini. An istorya ta na kangina hi Unong han Coros nga wara kasunog. Milagro ini kay asay maat an kadaugan ni Lord Jesus an krus sa Kalbaryo. Sugad at an nahinabo han sunog ha Bulo Oras. An Biblia la an nahitura nga waray kasunog. An bug-os nga balay nasunog, pero an Bible ha butnga han balay, waray ngani bisan guti nga sunog. Amen to that. Salamat han imo istorya, at Ate Nay Mirna. Didto ha Bulo nasunog, pero an Bible wara kaano. Ano, mag-last piece kita, ano, kay aadi naman ini pira na la ka minutos. Magbabalita na ngahaw kita. So, ihatag ta an Ikaw Gud La han Titos of San Julian. Hello, dida San Julian. Happy break time. Labi na ha Titos. Ikaw an bukal han kapawan. Ikaw an inot han akon luha. Ikaw an buraw han kapalaran. Ikaw, ikaw an ngatanan. Ayaw kadako higarinti an imo sangkay nga kubri. Matagak an langit, matunaw an tuna. imo sangkay nga kubri. Madagat an langit, matunaw an tuna, ikaw budlak an dumdum nga nagpuna-una. Thank you, Titos of San Julian. Adi naton mga palanat. Happy, happy birthday, akon mga kabatch, hi Ma'am Benita Malate, didto ha Aruganga. Para buwas, advance happy birthday. Ngan para yana ada hi batch Kuya Benny Balayanto dida ha Taft. Happy, happy birthday. God bless you. Oo, God bless. Happy birthday, batch, classmate Benitz, dida ha Aruganga. Ngan kan Mano Benny ha Taft. Benny Balayanto. Mauran didi ha Lipa City. Adto ka na, Tita Tina, ha Lipa? Mauran ngay-an didto. Okay, adi ngay-an an aton isusunod, an aton background. Mabalik kita han aton theme song. Ngan hi iyo Ate Sok, an aton Ate Sok han DYES, adto hiya na-attender hin earthquake and tsunami and community preparedness seminar kanan mga kapitanes. O, kinahanglan ini, ano, nga mga earthquake, tsunami drills, tapos lectures dida hit mga baro-barangay, pagtaga community preparedness, mahiunong hit mga kalamidad. Ug bueno, dinhi na kita natiklop han aton paypay ha programa, pamilya naman la, break time na ngay-an. Break time kay kulop. Nahidlaw na kan pamilya ha kahanginan. Break time. Ha ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Engineer RV Dadios, ngan hi Engineer Alquin Baldonido. Sugad man hi Admin Boboy Robin. Hi an iyo ka-break time, Ate Ruth, nagpapasalamat siyempre han iyo pakabantay ngan paghampang. Hasta la vista. God bless. Stand by para han aton mga balita. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Otro maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal, Borongan City Police Station, ginkilala nga top performer, best city police station ha rehiyon. Igindasig han pamunuan han Eastern Samar Police Provincial Office an Borongan City Police Station nga pinamumunuan ni Acting Chief of Police Colonel Silver Cabanillas. Inin katapos pormal nga karawaton han BCPS an dungog komo top performer ngan best component city police station para han bulan han Hunyo hini nga tuig, ha gindumara nga pasidungog Monthly Unit Performance Evaluation Rating Award han Police Regional Office 8 ha Camp Ruperto Kangleon, Palo, Leyte. An nasabi nga pagkilala pormal nga iginpahamtang dida han Hulyo 27 hini nga tuig pagkatapos han masusi nga ebalwasyon kon diin nakakuha an istasyon han panalagsaon nga hataas nga overall rating nga 90.67%. Sumala kan ESPPO Provincial Director, Police Colonel Ernesto Macasil, iginpakita han bug-os nga miyembros han BCPS an ira kamakarit ha ngatanan nga dapit han ebalwasyon, lakip na an operational accomplishments, administrative compliance, community relations, ngan PNP standards adherence. Pulong ni Macasil, an nakab-utan nga dungog in nagpapamatuod han ira dedikasyon, mabakod nga pagburublig, ngan padayon nga pagpahamtang han dekalidad nga serbisyo para masiguro an seguridad ngan kahimtang han mga nagpupuyo ha syudad han Borongan. Iginpahayag pa han liderato han ESPPO nga ini nga dako nga dungog in magseserbi nga inspirasyon nga hipabilin an integridad, may pagrespeto ha balaod ngan marig-on nga masasarigan han komunidad nga ira ginseserbihan. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha kaulohan nga balita. Mapaso nga kinarawat han Energy Regulatory Commission kon ERC an pahayag ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. ha iya ikalima nga SONA nga tanggalon na an systems loss ha binulan nga billing han mga konsumidor han kuryente. Ha pahayag han ERC, ira ginsabi nga suportado nira an karuyag han presidente, dara nga makakabulig ini para maibanan an kargo han mga Pilipino ha mahal nga sukot ha kuryente. PBBM nanguna han unveiling han marker para han inaugurasyon han Energy Museum kangina han aga. An Energy Museum an kauna-unahan nga pasilidad ha nasod nga nakatuon ha edukasyon mahiunong han enerhiya para mapahaluag an hibabaroan han publiko ha sektor han enerhiya ha nasod. Iginsentro daman ha museo an mga interactive exhibits nga nagpapakita han kasaysayan han enerhiya ha nasod, kon paunan-o nagana an power system, ngan an panmaihaan nga panuyo han Pilipinas ha isyu han energy security ngan sustainability. Ha pagsiling naman han mga panhitabo ha langyaw, usa nga makusog nga 6.8 magnitude nga linog amo in nakabay-og han kanan Japan, Southern Kumamoto Prefecture, niyan han Martes, nga nagin kawsa hin dako nga danyos ha mga buildings, nakamatay o nakaawat hin pira nga mga kinabuhi, nga nakasamad hin dose-dosena nga katawhan ha usa han pinaka-earthquake prone nga mga nasod ha kalibutan, an Japan. Samtang nagpapadayon naman an wildfires nga naglalahinggab across the southwest Gironde region didto ha France. An mga firefighters, mga bombero ngan local civilians amo in padayon nga nakikigbisog hadton kalayo ngan ini nga wildfires amo in naka-displace na hin 200,000 ka mga tawo. Ha iba pa nga balita ha langyaw, usa nga teenager nga school shooter amo in ginsirutan hin kaperiso ha bug-os niya nga kinabuhi. Hi Colt Gray, an Georgia teen nga nagpusil hin duha nga teachers ngan duha nga estudyante nga nakasamad hin siyam nga iba pa didto ha Apalachee High School niyan han September 2024, amo in nasentensyahan kakulop hin life in prison nga waray posibilidad hin parole. An desisyon in nahimo dida hin 3 diyas nga sentencing o bista para magsentensya. Dida ha nasabi nga bista, an batan-on amo in nagpasaka hin guilty plea ngada hin 55 nga mga kaso, emotional victim impact statements, ngan an iya mga pagkumpisal ngada ha pulis ngan an iya mga insights ngadto han motibo ngan iginsabi pa an iya mental health. Kundi amo iton, ginsentensyahan la gihap hiya bisan kon teenager hiya hin kapiriso ha bug-os niya nga kinabuhi. Ug katapusan nga balita didto ha Tokyo, in usa nga overly enthusiastic nga Japanese musician, amo in gindakop. Kay ano, ining katapos nga gin-aalegar hiya in naghahatag hadton iya mga, naghahatag daw hiya han iya mga katigurangan nga mga anyaw, pag-aranyaw, hin insomnia. Kay why? Ano nga kawsa nagigin cause hin insomnia han iya pag-aranyaw nga mga tigurang? Kay ura-ura daw an kadadagko han iya pagpinatukar o pagsinistahon. Igin-report hiya ngadto ha pulisya, gindakop hiya. So, Japanese man arrested for years of guitar noise. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update.